Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu ʻi ʻOtua. Tapu ki he fānau mo e makapuna ʻo houʻeiki. Tapu atu ki he kau taki lotu. Tapu ki he tangataʻi fonua, tapu ki he fefineʻi fonua. ʻOku ke ngāueʻaki ʻa e lea fakatonga ʻi he ope. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu ʻa e ongo taulaʻeiki, kae ʻumaʻā e toketā pea mo e ʻeletā. Pea mei he kāingalotu Siasi ʻAhofitu ʻo Aotearoa. Ki ha kiʻi polokalama ako lēsoni ʻoku kamata ʻi he kuata ko eni. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki moʻoni moʻoku ke mau kau fakataha ʻi ha fakakaukau pea mo e kole tokoni ki he Laumālie ke ne tākiekina kitautolu ʻi he taimi te tau fakaava ai ʻa ʻene folofola, he tākiekina ʻo e lēsoni faka-Sāpate ʻi he kuata ko eni. Neongo ko e taumuʻa mo e fakakaukau ʻo e kiʻi polokalama ni ki he kāingalotu Siasi ʻAhofitu, kuo nau angamaheniʻaki ʻa e ako lēsoni faka-Sāpate he kuata kotoa pē. Ka ʻoku ou tui taʻe toe veiveiua, ko koe pē ʻoku ke faingamālie ke ke meʻa mai ki he polokalama ni, ʻe tokoni atu ia kia koe ʻi hoʻo fononga fakalaumālie he lolotonga ʻo e moʻui ko eni. ʻOku ou lau ko e tāpuaki kiate au ke u ʻoatu ʻa e talitali lelei ki he laumālie kotoa pē mei ha feituʻu pē ʻi māmani ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ni. ʻOku ou fiefia mavahe foki he houa ni ke u talitali lelei e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ka ko e faifekau ʻo e Siasi Saute ʻOkalani mo Manurewa, Faifekau Sione Kakala Moala. Pea talitali lelei kia Faifekau Samisoni Lolo, ko e faifekau ia ʻo Misipa, Leopote pea mo Pētani. ʻE ngata ai, ʻoku ou toe talitali lelei foki e ʻeletā taki e Siasi Ngalutuku ʻi Palataisi, ʻEhasi Mikaele, pea mo e toketā, Toketā Peni Tupou Fukofuka, ko e mēmipa ʻo e Siasi Ngalutuku ʻi Palataisi, ke mau kau fakataha ʻi hono talanoaʻi atu ʻo e lēsoni faka-Sāpate ʻo e kuata ko eni. Ko e lēsoni ʻo e kuata ko eni ʻoku fakafalala ia ʻi he fakakaukau, fakakaumeʻa maʻa e ʻOtua. Ko e fiefia ʻi hoʻo kau ʻi he ngāue fakalotu ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kakano ia ʻo e lēsoni kātoa ʻi he Sāpate ʻe 13, ʻe fai ʻaki hotau akonekina ʻi he kuata ko eni. Ko e lēsoni ʻo e ʻaho ni, pe ko e lēsoni ko ē ʻo e uike ni, lēsoni ʻuluaki. Ko hono kaveinga ʻoku pehē ni, ko e hā ʻoku tau fakamoʻoni ai? ʻOku ʻomai e fakakaukau ko eni mei he ʻamanaki ke tau mahinoʻi ange ʻa e ʻuhinga naʻe hifo ai ʻa Sīsū ko hotau Fakamoʻui, pea mo hotau fatongia ki hotau kaungā pilikimi, ko ʻetau tatali ki he ʻapi ʻoku foki mai ai e ʻEiki ke maʻu kitautolu ki ai. Ko e veesi tefito ʻo e lēsoni ʻuluaki ʻoku hā ia ʻi he 1 Tīmote vahe 2 veesi 3 pea mo e 4. Ka kimuʻa ke tau lau ʻa e veesi tefito, kole pē muʻa ke u fakaafeʻi ʻa Faifekau Samisoni Lolo ke ne fai haʻatau lotu, ke kamata ʻaki ʻetau pōtalanoa mo e lēsoni ko eni, pea tau toki hoko atu. Mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani, Hoʻo ʻAfio, mau fakafetaʻi ʻEiki he taimi kotoa pē ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki ai kimautolu ʻa e meʻaʻofa māʻolunga taha pē kuo ke foaki maʻa haʻa tangata, ka ko e mānava ʻo e moʻui. Mau fakataha ai ʻEiki pea mo e ongo faifekau, kae ʻumaʻā e ongo tangata, ke ako e folofola ʻa e ʻAfiona, ka ʻoku mau lotu atu Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai, fakamaama homau ʻatamai. Kau ʻiate kimautolu he ako te mau fakahoko ʻi he houa ko eni. Kau ʻiate kinautolu meʻa mai ʻEiki, tānaki, tuku ke hoko kotoa pē ʻemau ako ʻEiki ko ha koto tāpuaki ʻiate kimautolu kotoa pē ʻEiki. Fai tāpuekina kotoa kimautolu ʻEiki pea mo e polokalama ʻoku mau fai he houa ko eni, mau kole ni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ki he faifekau ʻi he tākiekina kitautolu ʻaki ʻa e lotu. Pea kapau te tau fakafelāveʻi ʻa e lēsoni ʻuluaki pea mo e kaveinga tefito ʻo e kuata ko eni, ʻoku ou tui ʻe toki tokoni mai e kau ako lēsoni ʻi he pō ni ki he ngaahi ʻaho hokohoko. Ka te u feinga ke u ʻomai e fakakaukau ko ē ke kamata ʻaki hono ʻave kitautolu ki he hala fononga ko ē lēsoni. Naʻa ku lave ʻanenai ko e kaveinga e lēsoni, ko e hā ʻoku tau fakamoʻoni ai. Kiʻi fakakaukau ange ki he ʻuhinga fakamoʻoni. Ko e fakamoʻoni, ko haʻate fakamatalaʻi ha faʻahinga aʻusia, ʻuluaki naʻa te sio pau ai. ʻOku lahi e ngaahi tuʻunga kehekehe ʻo e aʻusia. Tau fakatātā, kapau ʻoku ʻi ai ha ʻekisiteni ʻi he hala. Ka tuʻu ai ha kau tangata mo hanau polofisinale kehekehe ʻe fā, ko ʻenau sio, te nau fakamoʻoni ʻo fakatatau ki honau faʻahinga aʻusia. Tau ʻatā again, kapau ko ha toketā, pe ko ha loea, pe ko ha polisi, pe ko ha taha pē ia ʻoku ʻeveʻeva atu pē he fononga, mei he neipa ʻo sio ki ai. Ko ʻenau ngaahi fakamatala, ʻe fakatatau ia mo e faʻahinga tuʻunga ko ē ʻoku nau ʻi ai. ʻE fakamatala ʻa e toketā ia, ki he lahi ʻo e lavea. ʻE fakamatala e polisi ia, ko hai naʻe tonu, ko hai naʻe hala. ʻE fakamatala e tokotaha ia ko ē naʻe bystander, ko e ʻi heʻene ongoʻi, ko hai ʻoku fakaʻofaʻia ai. Sio, ko e ngaahi fakamoʻoni kātoa, kātoa ē. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e fakamoʻoni ki he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku lēkooti he fā e kosipeli, Mātiu, Maʻake, Luke, pea mo Sione. Ko e ngaahi fakamoʻoni kehekehe, ko ʻenau ngaahi aʻusia ʻi heʻenau sio fanongo tonu kia Sīsū. Ka ko e hā nai e ʻaonga ʻo ʻete fakamoʻoni ki he moʻui faka-Sīsū Kalaisi? Veesi tefito. ʻOku ou saiʻia ʻaupito, ʻaupito, ʻi he lave ʻoku fai ʻi he tohi veesi tefito, pe veesi lauloto ʻi 1 Tīmote, vahe 2, veesi 3 pea mo e 4. Te u lau atu pē. ʻOku pehē ni hono lau, veesi 3. He ko e meʻa lelei eni, pea ʻoku ʻaonga ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia ʻoku finangalo ke fakamoʻui ʻa e kakai kotoa pē, pea ke lavaʻi ʻa e ʻilo ʻo e moʻoni. Sio, tā ko e fakamoʻoni, ko e meʻa ʻoku lelei. ʻUluaki, ke fakamoʻui. ʻOku ou saiʻia ʻaupito, ʻaupito ai. Tā ko ʻeku fakamoʻoni ko ē ki he ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua ki heʻeku moʻui, ʻoku mahuʻinga ia te u fakamoʻui ai ha taha kehe. ʻI heʻeku fakamoʻoni. ʻOku ou saiʻia au ʻi he fakamoʻoni, he ʻikai ke toe fakakikihi mai ha taha ia mo ʻeku aʻusia. He ʻikai ke toe lava e toketā fakakikihi ʻeku aʻusia. He ʻikai ke toe lava e faifekau fanga fakatapu fakakikihi. Ko au pē ʻoku ou aʻusia ia. Pea ko ʻeku fakamoʻoni ko ē ki heʻeku aʻusia ko ē ʻaʻaku, ko e moʻoni pē ia. Sio, ko e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga ki ai ko ē he veesi tefito, talamai veesi tefito. Pea ke lavaʻi ʻa e ʻiloʻi ʻo e moʻoni. Tā ʻoku mahuʻinga ʻetau ngaahi fakamoʻoni ke ne lavaʻi e ʻiloʻi e moʻoni. Fiemaʻu ʻaupito e moʻoni. Taimi ni ʻoku afengofua pē, ʻoku hangē ko ē ʻoku afe pē tautolu mo ʻetau saiʻia, tau like. Koeʻuhi pē ko e praise and worship ʻo e lotu ʻoku fakamāfana, I like it. ʻAlu ai pē au ai. Ka ʻoku talamai ia, ʻikai, ko ʻetau fakamoʻoni ke lavaʻi ʻa e moʻoni. ʻOku ou mālieʻia lahi he fakakaukau ko ia. Ko e ʻuluaki konga ʻuluaki pe ko e ʻaho Sanitei, ko e ngaahi ʻuhinga eni ʻoku tau fakamoʻoni ai. ʻOku hanga ʻe he lēsoni ʻo e uike ni ʻo ʻomai ʻuhinga kehekehe ʻe nima ke fai ai ʻetau fakamoʻoni. Pea ʻe tali atu ʻe he kau ako lēsoni he ʻaho ni ʻa e ngaahi tuʻunga ko ia. ʻUluaki, ʻoku tokonaki ʻa e faingamālie ki he moʻui. Ko ʻete fakamoʻoni ʻoku ne tokonaki ʻa e faingamālie ki he moʻui. Ua, ngāue ke loto fiefia ʻa Sīsū. Tā ko ʻete fakamoʻoni ko ha ngāue ke loto fiefia ai ʻa Sīsū. Tolu, tupulekina ʻi he foaki. Tā ko ʻete fakamoʻoni ʻe tupulekina ʻi he foaki. Fā, faitotonu ki he fekau ʻa Kalaisi. Pea ko hono nima, fakaʻaiʻai pe langaʻi e ʻofa. Sai, ko e ngaahi makatuʻunga ia ʻo e ʻuhinga ʻoku tau fakamoʻoni ai. Pea toki vete tahataha atu ʻe he kau tangata ʻa e ngaahi makatuʻunga ko eni. ʻOku ou loto pē ke u kamata atu. Tokonaki ʻa e faingamālie ki he fakamoʻoni. Ko e fakamoʻoni kotoa ʻoku fai, ko e fai maʻa Sīsū. Ko ʻeku fakahā ko ʻeku aʻusia, ko ʻeku fakahā ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū maʻaku. Pea ko e tokonaki ia ʻe au, ʻikai ke ngata pē ʻeku tokonaki maʻaku, ka ko ʻeku tokonaki ia maʻa e kakai ʻoku fanongo ke fai honau fakamoʻui. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻi he tohi ʻa Luke vahe 14, veesi 21 ki he 24. Te u lau atu pē ke ke fanongo. Koeʻuhi ki he, ko e fakakaukau ko ē ʻo e ʻuluaki ʻaho, ko e fakamoʻoni, ko e tokonaki ʻa e faingamālie ki he moʻui. Muimui pē kapau ʻoku ʻi hena ho Tohi Tapu pea ke lau mo au, pea kapau ʻikai pea ke muimui pē. Pea liliu mai ʻa e tamaioʻeiki ko ia, ʻo fakahā ki heʻene ʻeiki ʻa e ngaahi meʻa ni. Pea tuputāmaki ʻa e ʻeiki ʻo e fale, ʻo ne pehē ki heʻene tamaioʻeiki, ʻAlu, fakavave ki he ngaahi hala motuʻa mo e ngaahi hala siʻi ʻo e kolo, ʻo ʻomi ki heni ʻa e masiva, mo e mutu, mo e pipiki, mo e kui. Fakatokangaʻi e foʻi lea ko eni ko e ʻalu. Fakatokangaʻi e foʻi lea ko e ʻalu. Tala mai fakavave, ʻalu. He felāveʻi ʻaupito, ʻaupito mo e fakamoʻoni. ʻOku ʻoatu pē veesi 22. Pea pehē ʻe he tamaioʻeiki, ʻEiki, kuo fai ʻo hangē ko hoʻo fekau, ka ʻoku kei ʻataʻatā pē. Veesi 23. Pea pehē ʻe he ʻeiki ki heʻene tamaioʻeiki, ʻAlu ki he ngaahi hala motuʻa mo e ngaahi mangaʻi hala, ʻo fakaafeʻi ʻa kinautolu ke haʻu, kae fonu ai hoku fale, he ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ha tokotaha ʻi he kakai ko ia naʻe tala ki ai, te ne kamata ʻeku ʻohomohe. Ko e mālieʻanga ko ē ʻo e fakamoʻoni, ʻoku pehē ni. Ko e fakamoʻoni ʻoku ʻikai ke fai pē ʻi ʻapi ni. Ko e fakamoʻoni ʻoku ʻikai ke fai pē ʻi falelotu. Tā ko e fakamoʻoni, ko ʻete tokonaki e faingamālie ke fakamoʻui. Fai ʻi fē? Fai he ʻalu. Te te ʻalu ʻo fakahoko e fakamoʻoni ko ia. Ko e misiona ia ʻa e siasi. Mātiu 28, veesi 18 ki he 20. Ke ʻalu ʻa kimoutolu ki māmani kotoa pē, ʻalu ʻo fakamoʻoni. Toe pē veesi 2 pea ʻosi hoku ʻaho. Luke vahe 19. Luke vahe 19, veesi 10. ʻOku pehē ni hono lau. He kuo haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. Sio, ko e tokonaki eni ʻo e fakamoʻui. Ko ē ʻoku tala mai heʻetau ʻuluaki talanoa ko e ʻalu, ko eni ko e haʻu. ʻA ia ʻoku mahino naʻe ʻikai ke ʻi heni e Foha ʻo e Tangata, naʻe haʻu. Ko ʻene haʻu ke kumi ʻa ia ʻoku mole. Ko ʻetau fakamoʻoni, ʻoku ʻikai ko nautolu pē ʻoku ʻi hotau siakale. Ko kinautolu ko ē ʻoku mole. Pea kapau naʻe haʻu e Foha ʻo e Tangata ke kumi au kuo u mole, ko e taimi ko ē ʻoku fai ai hoku fakamoʻui, tā ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito kiate au, ke u mateuteu, ke u ʻalu. Ke u ʻalu ʻo fakamoʻoni. ʻOku fanongo, ko e ʻaho mālie ʻo e ʻaho Sunday, ʻeku fakamāʻopoʻopo ʻaki e fakakaukau ko ia, ʻa e tohi ʻa Sēmisi vahe 5, veesi 19, pea mo e 20. Sēmisi vahe 5, veesi 19 mo e 20. ʻE kāinga, kapau ʻe hā hamou tokotaha, oh, sorry, kapau ʻe hē hamou tokotaha mei he moʻoni, pea fakafoki mai ia ʻe ha taha, ke ʻilo ʻe ia, ko ia ʻoku ne fakafoki mai ʻa e angahala mei hono hala hēhē, ʻoku ne fakamoʻui ha laumālie mei he mate, pea ʻoku ne ʻufiʻufi foki ʻa e angahala lahi. Mālie ʻaupito, ʻaupito ʻa e fakakaukau ʻoku fakaʻosi ʻaki ʻo e ʻaho ko eni. He ko eni, ʻuluaki ʻo e fakamoʻoni, ko e tokonaki ʻo e faingamālie ki he fakamoʻui. Ko e ʻuluaki tokonaki pē faingamālie ki he fakamoʻui, naʻe fai ia ʻe Sīsū. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene Tamai, tuku ke u hifo au ki māmani ʻo fakamoʻoni ki hoku kakai, kuo u fua ʻe au e kavenga mafasia. Ke u fua e hia ʻa māmani kotoa pē ka nau moʻui. Ko eni kuo fai hotau fakamoʻui. Ko e fatongia, ko e fatongia ia, ke ta ʻalu. Ke ta ʻalu ʻo fakamoʻoni ki he ngāue kuo fai ʻe Sīsū maʻa ʻetau moʻui. Ke maʻu ai e faingamālie ʻo e taha kehe. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ia he ʻaho ko eni, kuo fai mai e palōmesi. Ko koe ko ē ʻoku ke malava ʻo ʻomai ha tokotaha naʻe hē. Tala mai, ko e fuʻu koloa ia, he kuo ke tanu fufū ʻe koe ʻa e fuʻu angahala lahi. Ko e taha e kiʻi fai tāpuekina kitautolu pea mo e ʻuluaki konga ʻuluaki ko ē ʻo ʻetau lēsoni. Ko e konga ua ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho Mōnite, ʻEletā Taki, ʻĒhasi, ngāue ke loto fiefia ʻa Sīsū. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu, tā pea mo ko e faingamālie ko eni ke u lavelave atu pē ki heʻetau lēsoni. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ē kuo ke fofoaʻi mai, pea mo e ʻulu e lēsoni ko ē ki he ʻaho ni. ʻOku ke meʻa mai koe ʻi he ʻuluaki ʻuhinga, ui ai kitautolu ke tau fakamoʻoni, pea ko e ʻuhinga eni hono ua ʻoku talanoa ki ai e Mōnite, ke tau ngāue, pe ko ʻetau fakamoʻoni, ke loto fiefia ʻa Sīsū. Sai, ko e potu tohi ʻoku ngāueʻaki he konga ko eni e Mōnite, ʻoku ne ngāueʻaki e tohi ko ʻa Luke vahe 15. Pea ʻoku ʻi loto ai e foʻi tala fakatātā ʻe tolu ai, naʻe fai ʻe Sīsū. ʻA ia ko e sipi naʻe mole, ko e paʻanga naʻe mole, pea mo e foha maumau koloa, sai. He ʻikai ke u toe lave ki he foha maumau koloa, he ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē kiʻi faikehekehe ai ʻi he sipi naʻe mole, mo e koini ko ē naʻe mole, pea pehē ki he foha maumau koloa, ko ʻene fili pē ʻaʻana ke mavahe. Nofo ʻeku fakakaukau he ongo foʻi tala fakatātā ko ē kae tautautefito ki he koini naʻe mole. ʻE mahino foki tautolu hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e ngaahi faifekau, ʻo hanga ʻe Kalaisi ʻo tā e sipi na ko ʻene hifo ke ne kumi ʻa ia kuo mole. Pea ʻoku ʻikai foki ke ʻi māmani ʻa Kalaisi ia ʻi he sino. Pea ʻi heʻene pehē leva, ko e foʻi ngāue leva, kuo ne hanga leva ʻo paasi mai kiate kitautolu. Ke tau hoko atu e foʻi ngāue ko ia. Ko ʻetau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa kuo tau aʻusia. ʻOku mālie foki he taimi ni, ʻoku ʻi ai e taimi ni ʻoku tau fakamoʻoni atu ki he ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ke tau aʻusia. Pea kapau te tau ngāueʻaki e lea fakalao mahalo te tau ui ko e fakamoʻoni loi. Ka ʻoku fakamoʻoni ko ʻetau fakamoʻoni ki he ngaahi meʻa kuo tau aʻusia ʻe kitautolu ʻi he fonongaʻanga ko eni. ʻOku laveʻi mai he veesi ko eni ko e hono 7, pea toe hā pē ia he veesi 10, ʻa e tali ko eni ʻoku ʻomai he Mōnite. ʻOku pehē hono fakalea, ʻe pehē foki ʻa e fiefia ʻi he langi, ʻo lahi e fakatomala ʻa e angahala ʻe taha. ʻA ia ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku fofoaʻi mai he Mōnite. ʻOku tau fakamoʻoni koeʻuhi ke fiefia ʻa Kalaisi ai. Sai, kuo lave mai faifekau ia ki he ʻuhinga e foʻi lea ko eni ko e fakamoʻoni. Kae ʻomai he kuo e fakakaukau ʻiate au ia, ʻa e ikuʻanga ʻo e kakai ʻe niʻihi, naʻa nau mateakiʻi pe naʻa nau fakamoʻoni ki he ngaahi aʻusia naʻa nau fai. Hangē ko e talanoa lea naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Naʻe fakamoʻoni ia heʻene sio, naʻe tuʻu tonu ai ʻo sio he fakamoʻoni ko eni ʻa Sitīveni kimuʻa pea mole ʻene moʻui. ʻOku talanoa ʻa Fakahā ia, vahe ko e hono 2, veesi hono 12 pea mo e 13. Lave ai ki he tokotaha ko ʻAnitipasa. Ko e fakamoʻoni angatonu kimuʻa pea tāmateʻi ia. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku mālie foki e fakamoʻoni ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻia Ngāue vahe 20 veesi 24. Pehē ʻe he ʻaposetolo, ka ʻoku ʻikai ueʻi au. ʻA ia ʻoku talanoa e ʻaposetolo ki he veesi 22, hono haʻi ia ʻo ʻave pōpula ki Selusalema. Toe kiʻi lave e ʻaposetolo ia he veesi 23, ʻosi fakahā he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe haʻi ia, pea mo fakamamahiʻi ia he kolo kotoa pē. Talamai he ʻaposetolo ia he veesi ko hono 24, ʻikai ke ne hanga ia ʻo ueʻi au. Pea ʻoku ʻikai pē te u lau au ia ko e meʻa mahuʻinga kiate au ʻeku moʻui. Kae kehe ke u fakaʻosi ʻi he fiefia ʻa e lakanga. ʻIkai ngata ai, ka ko e ngāue kuo maʻu mei he ʻEiki ke u fakamoʻoni ki he ongoongolelei. Tā ko e fakamoʻoni ʻoku ʻikai ko ha foʻi ngāue ʻoku faingofua. Ka ʻoku ne ʻomai e fiefia kia Kalaisi. ʻOku ou fakakaukau e foʻi fehuʻi ko eni kiate au, ko e hā ʻoku fiefia ai ʻa Sīsū he fakamoʻoni? Ko e hā ʻoku ne ʻomai ai kia Kalaisi ʻa e fiefia? Tuku mai muʻa ke u kiʻi lave pē au ia ki he foʻi tala fakatātā ʻe taha. ʻOku ou tui, te ke toki ngāueʻaki ko e tala fakatātā ko e hono ua, ke ne ʻomai ngaahi lēsoni kehekehe pē. Ka ʻoku ou fie toʻo mai e foʻi tala fakatātā ko ē ʻo e kiʻi foʻi paʻanga naʻe mole. Ke ne ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau ko ia. Sai, ko e hanga eni ia ʻeku laulau hifo ʻa e fakakaukau tokua, ko e teuaki ke mali e fefine mali. ʻOku meʻa ia, meʻaʻofa ʻa e tamai, ʻoku ne ʻoange ki he fefine ko e kiʻi fuʻu paʻanga. Pea ko e ʻaho ko ē ʻoku fai ai e taʻane pea mo e mali, ʻoku faʻa tui he fefine ia ʻa e foʻi paʻanga ko eni, mo e headband ko eni, ʻa ia pe ko e foʻi paʻanga ʻe fiha ʻoku ʻoange kiate ia. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo tui ʻi he ʻaho ko ia. Sai, ʻoku ʻi ai leva e fatongia, ʻoku hanga he kiʻi foʻi headband ko eni, pe ko e ngaahi koini ko eni, tui he fefine, ʻo tala mai fekauʻaki pea mo e fefine. ʻUluaki pē, ko ʻene sio atu ko ē ha tokotaha ki he headband ko ē ʻoku tui mai ko ē he fefine, fanga kiʻi koini ko eni, mo e fanga kiʻi paʻanga ko eni, meʻaʻofa ʻa e tamai, ʻoku ne tala mai leva ko e fefine kuo mali. ʻOku ʻi ai e tokotaha ia ʻoku tauhi vā ia pea mo ia. ʻOku ʻikai ke toe tauhi vā ia pea mo māmani. ʻOku ʻikai ke toe ʻataʻatā ia ki ha toe taha. Ko e tokotaha ko ē ʻoku silaʻi pea mo ia, ko e tokotaha pē ia ʻe tauhi vā ki ai. Kae kehe ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko ia. Tā ko ē, ko e te tui ko ē foʻi paʻanga ko ia, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ʻomai e fakakaukau, ko e tokotaha pē ʻoku te commit ki ai, ko Kalaisi pē. Pea tā neʻineʻi ke fiefia Kalaisi, ʻi he mahino kiate ia ʻoku ne ʻafioʻi pē mei muʻa. Ko ʻete fakamoʻoni, pea mo ia tokotaha pē. ʻOku ʻikai ke ngata pē ai. ʻOku mālie ia he mole ʻa e kiʻi foʻi paʻanga mole ko eni ʻe taha pē. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke toe mahuʻingaʻia ia he foʻi hiva ko ē. Ka ne toe kumi mai mo e kiʻi foʻi taha ko ē. Te u toe kiʻi foki pē au ia ki he kātoanga mali. Kimuʻa ko ē ke hanga he fefine ʻo tui e kiʻi foʻi kahoa paʻanga ko eni, meʻaʻofa ʻene tamai, kuo pau ke ne hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku kakato e kiʻi foʻi paʻanga ʻe 10 ko eni, ʻene tui. Ka mole leva ha kiʻi foʻi paʻanga ʻe taha, kuo pau ke ne hanga ia ʻo kumi. Heʻikai ke ne tui ʻe ia. Kuo pau pē ke ne hanga ia ʻo kumi. Pea ko e taha e ʻuhinga ʻoku ne kumi ai. He kapau leva ʻe mole foʻi taha ko ia, pea fakatokangaʻi ʻe he kakai ko eni ʻoku haʻu ki he kātoanga mali, te ne tala mai leva ko e fefine ia ʻoku feʻauaki ia. ʻA ia ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau he fiefiaʻanga ko ē ʻo Kalaisi kiate kinautolu ʻoku fakamoʻoni, ʻoku ne kumi fakamātoato, pea mo moʻui ʻaki e fakamoʻoni maʻa Kalaisi. He ʻoku ʻikai ko ha tokotaha ʻoku moʻui feʻauaki. ʻOku komiti ʻaupito pē ʻene moʻui ʻana, pea mo e fatongia, pea mo e ngafa, kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo ʻoange kiate ia. Naʻa ko e lēsoni ʻoku ou nofo ʻeku fakakaukau ʻaku ʻi heʻeku faʻahinga fakamoʻoni ko ē ʻoku fai. ʻA ia ʻoku ou sio atu kapau ʻoku ʻikai ke fakamātoato ʻa ʻeku fakamoʻoni pea mo hoku ʻEiki, mahalo pē ʻoku ne hanga ʻo tala mai ʻoku ou feʻauaki fakalaumālie. ʻOku ʻikai ke ngata ai. ʻOku ʻikai ngata pē he fiefia ʻa e fefine ʻi he kakato e foʻi paʻanga ko eni. Ka ʻoku toe fiefia ai pea mo e tokotaha ko ē, ʻa ē ʻoku mali pea mo e fefine. ʻOku tui ko e fakakaukau ia kiate au pea mo ʻeku sio ko ē ʻi he feinga ko ē ʻa e fefine, ke ne hanga ʻo kumi e foʻi paʻanga ke maʻu. Koeʻuhi he ʻoku ʻiate ia e langilangi ʻi he kiʻi foʻi paʻanga ko eni. Koeʻuhi he ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi hono ʻulungaanga. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi ʻene tauhi vā kakato ki he tokotaha ko ē ʻoku mali pea mo ia. ʻOku mālie foki, he ʻoku ʻikai ke ngata pē hono ngāueʻaki he lēsoni e tala fakatātā. Ka ʻoku toe ʻi ai ʻene kiʻi lave ʻana ki he tohi ko ē ʻa Sefanaia vahe 3. Pea ʻoku ne ngāueʻaki ʻe ia ʻa e veesi 17. Hanga veesi 17 ʻo tala mai ki he lēsoni kiate kitautolu. ʻOua te tau manavahē. ʻOua naʻa tau vaivai. He veesi 16 ia fakamolemole. Ko ʻeku sio ko ē ki he vahe 3 ko Sefanaia, ʻoku hangē ia haʻane hanga ʻo holoʻi mai ʻa e ʻaho lahi mo fakamanavahē ʻo e ʻOtua. Pea ko e talanoa eni ʻa e palōfita ia ki he kakai ʻIsileli, ko e kakai foki ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia vahe 49, ko e kakai naʻe fili he ʻOtua ke nau fakamoʻoni pea maʻana. Ke nau ʻoatu e maama ki he Senitaile. Pea ʻoku lave leva he palōfita ia kiate kinautolu ʻi he ʻaho lahi ko ia. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke manavahē, pe vaivai ai honau loto. Pea ko ʻene haʻu ki he veesi 17, ʻoku hanga leva ʻe he palōfita ʻo talamai ʻa e ʻuhinga. ʻA e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ai ke manavahē ai ʻa e kakai fakamoʻoni, ʻa ē ʻoku nau ʻoatu ʻenau fakamoʻoni ʻi he fakamātoato maʻa honau ʻEiki. Pea ʻoku ne ʻomai mahalo ʻa e foʻi ʻuhinga ʻe nima fakakātoa, he foʻi veesi 17 pē. ʻUluaki, he ʻoku ʻiate kinautolu ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko ʻene fiefia, pea ʻoku ne ʻafio leva ʻiate kinautolu ʻi he halanga faingataʻa ko ē mo e ngāue ʻoku ʻoange kiate kinautolu. ʻOku ʻikai ke ngata pē ai, ʻoku ne fakamoʻui kinautolu ʻi he taimi ko ē ʻoku nau tō ai ki he faingataʻa. ʻOku ʻikai ke ngata pē ai, ka ʻoku fiefia, sio ki he hū ʻa e foʻi lea fiefia. ʻOku fiefia ia ʻiate kinautolu. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, talamai kiate kinautolu, ʻe mālōlō, he veesi 17 pē, ʻe mālōlō ʻe ia ʻi heʻene ʻofa. Pea ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ʻoku malu e tokotaha ko ia ʻi he ʻofa ʻa Kalaisi. ʻOku tau fakakaukau atu pē foki ki he ʻaho ko ē ko ē fakamaau ʻa e ʻEiki ʻe ʻohake ai ngaahi ngāue kotoa pē lelei pe ko e kovi. Ka ʻoku talamai he palōfita ni, ko kinautolu ʻoku nau fakamoʻoni maʻa e ʻEiki, te nau malu nautolu. Heʻikai toe ʻohake ngaahi meʻa ia ʻo e kuohili, koeʻuhi kuo kofukofuʻi kinautolu he ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, ko hono fakaʻosi, ʻoku ne toe repeat pē fiefia. Fiefia he tolu, pea ko eni ʻoku talamai te ne fiefia ʻiate koe ʻaki ʻa e hiva. Pea tapu pea mo ia. Ka ʻoku ou sio loto atu ki he fiefia ʻa e ʻOtua tapu pea mo ia, ʻikai ke lava ia ʻo fakamaʻumaʻu. ʻOku ne fiemaʻu ke ʻilo ʻe māmani ʻoku fiefia ʻi he kakai ʻoku fakamoʻoni. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai he Mōnite kiate kitautolu. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ui ai kitautolu ki he ngāue fakamoʻoni? Ka ko e ʻoku ne ʻomai fiefia lahi. Ne ʻomai fiefia lahi ki he ʻEiki. ʻA ia, naʻa ne fai e ngāue koeʻuhi ko kitautolu. Ko kitautolu ʻoku tuku mai ki ai e falala ke tau fakahoko e ngāue. Mahalo ko e konga pē ʻoku ou fie lave atu ki ai he Mōnite, Faifekau. Ko e pē ʻoku te tānaki mai. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻEletā e tānaki pea mo e tākiekina mālie ʻo e fakakaukau, ʻo fakatalanoa ki he ʻaho Mōnite. Te tau hoko atu pē ki he konga hoko ʻo e ʻaho Tūsite, pea mo Faifekau Samisoni Lolo. Soni, mute ʻo unmute ʻo telefoni. Fēfē? ʻIo. Mālō muʻa e tau mai efiafi ni, pea ʻoku ou kole pē ke fakamalumalu atu he tala fakatapu. Kātaki ʻo hoko atu ai pē heʻetau lēsoni. Pea mo e konga ko ia ʻo e ʻaho Tūsite. ʻOmi kiate kitautolu e konga ʻaho Tūsite, mo e kaveinga ʻo e uike ni. Ko e fehuʻi, ko e hā ʻoku tau fakamoʻoni ai? Ko e konga ko ē ʻaho Tūsite ʻoku ne ʻomai, ke tau tupulekina ʻi he foaki. ʻA ia pē ko ʻetau fakamoʻoni, ke tau tupulekina. ʻA ia kapau ko ha meʻa ʻoku tupu, ko e meʻa ʻoku moʻui. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tupu, ko e meʻa ia ʻoku moʻui. ʻOku mālie ia he konga heʻetau lēsoni, ʻoku ʻomai e tala fakatātā ki he tahi mate. ʻOku ʻomi e tala fakatātā ki he tahi mate, ʻoku fute 1380 futu. Ki lalo ia he lēvolo e tahi. Pea ʻoku tafe atu ki ai ʻa e vaitafe Soatani ʻa e teleʻa, ʻo ʻalu atu ia ʻo ngata pē he tahi mate. ʻO e tahi mate, ʻoku ʻikai ke moʻui ha meʻa ia ʻe taha. Mālohi ko e māsima ia. ʻIkai ke ʻi ai ha ika moʻui ai, ʻikai ke ʻi ai ha ʻakau ʻe moʻui ai. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻikai ke tupu ai ha meʻa moʻui ia. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ʻi ai takele ʻi lalo, pehē ko e siemu pē. ʻA ia kapau leva ʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku mate, ʻoku fanga fakatapu, ʻoku pau pē ke nanamu ia. ʻA ia ko hono anga pē ia hono, ko e fakakaukau ʻoku ʻomi ha meʻa ʻoku mate. Ko ha meʻa ʻoku mate ko ia, ko ha meʻa leva ʻoku moʻui ʻe tupu. Ko e fakakaukau ia ko ē ʻoku ʻomai ko ē he ʻaho ko eni he lēsoni. Ko e hā ʻoku tau fakamoʻoni ai, ʻuluaki ke tau tupu, ko hono ʻuhinga ke tau moʻui. He ko e tupu ko e tokotahi ia ʻoku ne moʻui. Kapau ʻe ʻi ai ha fuʻu ʻakau ʻoku tō, pea kapau ʻe ʻikai ke tupu ia, te te fifili kita pe ko e hā e meʻa, ko e meʻa ke te fai ki ai, fuʻifuʻi ki he vai. Kapau ʻoku te mo ha tangata, ʻoku ʻikai pē ke tupu ia, pe ʻoku tupu ki tafaʻaki, pe ʻoku tupu ki ʻolunga, mahino mai ʻoku moʻui ia, he ʻoku tau kai pē. Ka ko e fakakaukau ʻoku ʻomai, ko e foʻi veesi pē ia ʻe ua ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni. Ko Sione vahe 7 veesi 37 mo e 38, pea mo Luke vahe 6 veesi 38. Ka ko e fehanga pē ʻoku ʻomai eni ke tau sio ki ai, he tali ko eni ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku tau fakamoʻoni ai, ke tau tupulekina. Veesi 37, ʻi he ʻaho fakaʻosi ko e ʻaho lahi ʻo e kātoanga, naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻo kalanga ʻo pehē, kapau ʻoku fieinu ha tangata, ke haʻu ia kiate au ʻo inu. Ko ia ʻoku tui kiate au, hangē ko ia kuo fakahā ʻi he tohi, ʻe tafe mei hono loto ʻa e ngaahi vai moʻui. ʻA ia ko e ʻuluaki eni ko e fakaafe ʻa Sīsū. Ko e vai, kuo pau ke fiemaʻu ia ʻe he sino ʻo e tangata. Ko e lahi taha peseti hotau sino ko e vai ia. Pea kuo pau pē ke tau inu tautolu ia, ka tau moʻui. ʻOku pehē ko e fakaafe ko ē ʻa Sīsū. Kapau ko ha taha ʻe fieinu, ha tangata, ke haʻu kiate au ʻo inu. ʻA ia ko e vai ko eni te tau maʻu mei ai. ʻA ia kapau ko ia ko e matavai ia ʻo e moʻui. ʻE tafe mei ai, mei hono loto, mei heʻene moʻui, ʻa e ngaahi matavai. ʻA ia, kapau ke hoko ha matavai, ke maha ia. ʻA ia ko e source ʻoku tafe pē mei ai. Ko e ʻomi foki e ʻaho ko eni, ke tau tupulekina ʻi heʻetau fakamoʻoni te tau tupulekina ai. Ko Luke vahe 6 veesi 38 ʻoku ne ʻomai ʻe ia fakakaukau ko eni. Foaki, pea foaki kiate kimoutolu. ʻA ia kapau leva, ʻoku ʻikai ke tau lava kitautolu ʻo vahevahe meʻa ʻoku tau maʻu ʻo fakamoʻoni. Ko hono fakalea mahino pē, ʻoku tau mate. ʻOku ʻikai ke tau toe kehekehe tautolu mo e tahi mate. ʻIkai ke ha meʻa ʻe taha ia moʻui ai. He ko e hā hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke ngāue, ʻoku ʻikai ke toe ʻalu atu ke fai ha fakamoʻoni ia. ʻA ia ʻoku tau mate pē kitautolu ia, kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻo hangē ko e tahi mate. Ko e ʻomi ia ko e fakakaukau heʻetau lēsoni. Ka ʻoku ʻomai e fakatātā ʻo e fakamoʻoni, ke sio ki he tupulekina. ʻOku ʻomi e talanoa ko eni he tohi ko ē ʻa Sione vahe 4. Sione vahe 4, talanoa ko eni ko ē ki he fefine Samēlia. Veesi 14 mo e 15. Ka ko ia ʻe inu ʻi he vai te u foaki kiate ia, ʻe ʻikai ʻaupito toe fieinu ia. Ko Sīsū pē naʻa ne fai ko eni e lea ko eni ko ē ʻanenai, he tohi ko ē ʻa Sione vahe 7. Ko ia eni. ʻE ʻikai ʻaupito fieinu ia, ka ko e vai te u foaki kiate ia, ʻe ʻiate ia ko e matavai. Tatau pē mo ʻene lea ʻanenai. Ko e matavai mapunopuna hake ia ki he moʻui taʻengata. Tā ko e matavai ʻe maʻu ia ʻia Sīsū. Ko ia ʻe maʻu mei he matavai te te lava foaki. Ko e fehuʻi. He ʻikai te u lava ʻe au ʻo vahevahe pe fakamoʻoni ha meʻa ʻoku ʻikai ke u maʻu. Te u foaki hā, kapau ʻoku ʻikai ke u ʻi ai haʻaku vai, ko e ʻai ke u foaki hā, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vai ia. ʻA ia leva ko e tali e fakaafe ʻa Sīsū, mou haʻu kiate au, kuo pau pē ke tau fieinua. ʻA ia, ke tau haʻu ki ai pea te ne foaki mai e vai, pea ko e matavai ia, te tau hanga ko ē ʻo foaki. Naʻe kole ia ʻe he fefine ko eni. Veesi 15 naʻe pehē ʻe he fefine, ʻEiki, foaki mai ʻa e vai ni kiate au, ke ʻoua naʻa ku fieinu pe haʻu ke utu vai. Pea taimi naʻe foaki ai ʻe Sīsū e vai ki he fefine, naʻa ne tuku ʻene foʻi kane ko ē naʻe haʻu mo ia ke utu vai he veesi 28. Kae ʻalu ia ki he kolo ʻo ne pehē ki he kakai. Ko e lau e veesi 28. Pea naʻe tuku ʻe he fefine ʻene hina vai, pea ʻalu ki he kolo ʻo ne pehē ki he kakai, Haʻu ʻo mamata ki he tangata kuo ne tala kiate au ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ku fai. Ko e Kalaisi eni pe ʻikai? Ko e veesi 40, pea naʻe haʻu ʻa e kakai Samēlia kiate ia. Sai, fakamoʻoni pē ʻa e foʻi fefine pē ko eni. Fakatokangaʻi ko e fefine ko eni, tau ʻilo tautolu e talanoa felāveʻi pea mo ʻene moʻui. Ka ko e fakamoʻoni ʻa e fefine, he kuonga ko eni, he ʻikai tui ha taha ki ai. ʻUluaki, ko e fefine ia, ʻikai ke mahuʻinga, ʻikai ke kau he lau. Ka naʻe fakamoʻoni ia, he ko e hā hono ʻuhinga, naʻa ne maʻu ʻa Sīsū. Naʻe ʻalu ʻo tala, mou ō mai, ko e tangata eni ʻa Sīsū. He ʻikai ke tau lava kitautolu ʻo foaki ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau maʻu. Naʻe ʻalu e kau ākonga ki he kolo. Foki mai e kau ākonga, ʻikai ke haʻu nautolu mo ha taha. ʻAlu e fefine ko eni, tau pehē pē ko e fefine faiangahala. ʻAlu ki he kolo Samēlia ko eni. Haʻu e kolo ia. ʻOsi mai e kolo ia, nau toe kole kia Sīsū ke toe nofo ai ʻi ha toe foʻi ʻaho ʻe ua. ʻOku ou tui ko e fakakaukau pē ʻoku hanga ʻo ʻomai ki he ʻaho ko eni, ke ne tali e fehuʻi ko eni. Ko e hā ʻuhinga ʻoku tau fakamoʻoni ai? ʻUluaki, te ke moʻui ai, moʻui mo e tokotaha ko ē. Te ke tupu ai. Tuku muʻa kau fakaʻosi atu ʻaki e kiʻi fakakaukau ko eni. Naʻe ʻi ai ha tokotaha faiako naʻa ne hanga ʻo ʻomi e fakakaukau ko e pilamita ko ē ʻo e ako. Kapau te te fanongo ʻataʻatā ki he faiako, peseti pē 5 e meʻa ko ē te te manatuʻi. Kapau te te fanongo, pea te toe sio, peseti ʻe 10. Kapau leva te te fanongo, pea te toe discuss mo ha kulupu ʻa e meʻa ko ē ʻoku te fanongo ki ai, ʻe peseti ʻe 50. Kapau leva, ko e meʻa ko ē ʻoku ke ako, te ke toe hanga ko ē ʻo akoʻi ia ki ha taha kehe, peseti ʻe 90. Ko e hā e meʻa ʻoku tau fakamoʻoni ai, ko e ʻuhinga pē ke tau tupulekina ai. Kapau leva ʻoku ʻikai ke tau fakamoʻoni, ʻoku tau mate, hangē ko e tahi mate. Ka ʻoku fiemaʻu ʻa Sīsū, ke ʻi ai ha meʻa te tau lava fakamoʻoni ʻaki. Pehē ʻe Saame 34 veesi 8, mou kamata ʻo vakai ʻoku lelei ʻa Sihova. Mahalo ko e fakakaukau pē ko ē ʻa e ʻaho Tūsite. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau, ko e fakakaukau mālie kuo hoko atu ʻaki e ako lēsoni ʻo e uike ni. ʻIkai toki fakalōloa, tau hoko ai pē ki he toketā, Toketā Peni Fukofuka, pea mo e konga hoko. Mātau lava, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē fakatapu ʻi muʻa ʻiate au. Ka ta ke hoko atu ki he ʻaho hono hoko, ko e ʻaho Pulelulu eni. Pea mo e fakakaukau ko eni, ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku tau fai ai e ngāue ko eni, ko e fakamoʻoni. Pea ko e ʻulu e ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku tau fakamoʻoni ai, ko e ngāue faitotonu ki he fekau ʻa e ʻOtua. ʻI he taimi lahi ke tau fakakaukau ko ē ki he fekau ʻa e ʻOtua, ʻoku tau fakakaukau ki he lisi ngāue ke tau hanga fakahoko. Ko e lisi, ko e fekau ē ke tau fai, ko e fekau ē ke tau fai, ko e fekau ē ke tau fai. Ko ʻetau fai ko ē ʻa e fekau ʻa e ʻOtua, ko ʻetau fakahoko ʻa e ngaahi ngāue ko eni. ʻOku ʻi ai mo e ʻengikolo ʻe taha ki he fekau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻengikolo ko eni ʻoku fekauʻaki ia mo e loto. ʻA ia ko e ʻengikolo ko eni ʻoku ʻave hoto loto, feinga ke mape ki he loto ʻo e ʻOtua. Ko e hā koā e loto ʻo e ʻOtua? Ko e hā koā hono finangalo? Ko e vāofi ange ko ē hoto loto mo e loto ʻo e ʻOtua, ko e vāofi ange ia ʻete ngāue mo e fekau ʻa e ʻOtua. Sai, ko e fehuʻi leva eni ʻoku fiemaʻu ke ʻeke. Ko e hā koā e meʻa ʻoku ʻi he loto ʻo e ʻOtua? Pea ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ʻasi pē he tohi ko Filipai vahe 2 veesi 5, pehē, ʻoku loto ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e fakahaofi moʻui. Sai, te u lau atu e ngaahi veesi ko eni, ko hoʻo loto ʻaki ʻa e meʻa ʻoku loto ʻaki ʻe he ʻOtua, ko hoʻo fai ia ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku loto ʻaki ʻe he ʻOtua ke fai e ngāue fakawitnesi ko eni, ʻa e ngāue fakahaofi moʻui. 1 Tīmote vahe 2 veesi 3, vahe 2 veesi 4, ʻoku lau pehē: He ko e meʻa lelei eni, pea ʻaonga ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia ʻoku finangalo, ko hono loto eni. ʻA ia ʻoku finangalo ke fakamoʻui ʻa e kakai kotoa pē. Pea ke lavaʻi ʻa e ʻiloʻi ʻo e moʻoni. Ko e fehuʻi eni, pea naʻe fakatalanoa pē ki ai e tangataʻeiki faifekau ʻanenai. ʻA e moʻoni fē ia? Lavaʻi ʻo e moʻoni, ʻa e moʻoni fē ia? ʻA e moʻoni ko eni, ʻa e finangalo ke moʻui ʻa e kakai kotoa pē. ʻA e moʻoni ko ia. Sai, ʻoku ʻi ai e ngaahi moʻoni ʻoku fakataimi. ʻOku ʻi ai e ngaahi moʻoni ʻoku fakafeituʻu, fakaseasonal. Ko e moʻoni ia ko eni, ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua, ʻa e loto ʻOtua ke moʻui ʻa e kakai kotoa pē. Ko e moʻoni ia ko eni ʻoku ʻikai ke bound he taimi. ʻOku timeless e moʻoni ia ko eni. ʻA e loto ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene finangalo ke moʻui ʻa e taha kotoa pē. Toe mai pē fakakaukau ʻi 2 Pita, vahe 3 veesi 9, ʻoku pehē: ʻOku ʻikai fakatuotuai ʻe he ʻEiki ki heʻene talaʻofa, ʻo hangē ko e lau ʻa e niʻihi ko e tuotuai. Ka ʻoku kātaki fuoloa kiate kinautolu, ʻo ʻikai finangalo ke ʻauha ha tokotaha, ka koeʻuhi ke hoko ʻo fakatomala kotoa pē. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ʻe ua ʻoku ʻomai he lēsoni ke fai ki ai e tokanga. Ko e foʻi lea ko eni ko e ka, pea mo e foʻi lea ko eni ko e finangalo. Ko e foʻi lea ko eni ko e ka ʻoku haʻu mei he fakamatala ʻa e lēsoni, ko e foʻi lea ko e ʻala, ko e but. But, pea ʻoku ʻasi e foʻi lea ko eni ʻi he Sione vahe 3 veesi 16. ʻA ia ʻoku ou fakalea ko ē ʻo pehē: That whosoever believeth in him should not perish, but. Ko e but ko ia, ko e ka ko ia, ko e ka ia, ʻasi ko eni ko ia ʻi 2 Pita vahe 3 veesi 9. ʻA ia ko e hū e foʻi lea ko eni, ko hono feinga ke fakamavaheʻi ha ongo foʻi fakakaukau heʻikai pē ke na vāofi naua. Fakaʻauha mo e moʻui taʻengata, heʻikai pē ke vāofi. ʻI he Sione vahe 3 veesi 16, ko e fakaʻauha hē, moʻui taʻengata hē. ʻI loto he ongo foʻi fakakaukau ko eni ko e ʻala. Heʻikai pē ke na vāofi naua. ʻI he language ko eni ko ē ʻo e insurance, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ko e half an accident. Either you had an accident or no accident. Pea ʻoku pehē fakakaukau ko eni hū ko eni foʻi lea ko eni ko e kā ko eni. ʻOku ʻikai ke ha meʻa ko e tuotuai sometimes, pea fakavavevave he taimi ni, ʻikai. It's either tuotuai ʻaupito, pe ʻikai ke tuotuai ʻaupito. ʻA ia ko e hū ko ē ʻa e kā ʻi loto ke fakamahinoʻi mai eni. ʻOku mātuʻaki ʻikai ke tuotuai e ʻOtua. ʻOku tuotuai e ʻOtua ke fakamoʻui ʻa e kakai kotoa pē. ʻOku ʻikai ke tōtōmui pē, tōtōʻohi. Ka ʻoku ʻikai pē ke ha taimi ʻe pehē. He is always there when you need him. Ko e kā ia. Ko e foʻi lea fakahoko, foʻi lea hoko pehē, ko e finangalo. ʻOku ʻikai finangalo ke ʻau ha tokotaha. Pea ʻoku ʻomai he lēsoni e foʻi lea ko eni ko e poulomai. Ko e poulomai ko eni, ko e foʻi lea naʻe ngāueʻaki ko eni ko ē ʻe Pailato heʻene fehuʻi ko ē ki he kakai. Ko hai ʻoku mou loto ki ai? Ko Sīsū pe ko Palāpasa? ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ko ē naʻe ʻai ko ē ʻe Pailato, ko hai ʻoku mou poulomai? Ko hai ʻoku mou poulomai? Who do you wish for? Who do you long for? Ko e foʻi lea pē ʻoku ngāueʻaki ko ē heni. ʻA ia ʻoku pehē, ʻoku ʻikai finangalo ke ʻau ha tokotaha. He does not long ke puli ha tokotaha, ʻoku ʻikai ke loto ke mole ha tokotaha. Sai, ko e fakakaukau eni ʻoku tau maʻu, ko e loto ʻo e ʻOtua, ko ʻetau fakatatau tautolu ki he loto ʻo e ʻOtua, ko ʻetau fai ia ʻene fekau. Pea fakaʻosi ʻaki leva e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni ʻa Ngāue vahe 13 veesi 47 pea ʻoku pehē: He kuo pehē ʻa e fekau ʻa e ʻEiki kiate kimoutolu, kiate kimautolu: Kuo u fokotuʻu koe ko e maama ki he ngaahi Senitaile. Pea koeʻuhi ko e moʻuiʻanga ki he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. Sai, talamai kiate kitautolu ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ko ʻetau fai ʻa e loto ʻo e ʻOtua, ko e fakatatau hotau loto ki he ʻOtua, ko ʻetau ofi ange ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua? Ke tau ʻalu atu ʻo talaki ʻene pōpoaki. Pea ko e tala fakalotofale pē eni. Pea fakaʻeke mai pē he fehuʻi he konga fakaʻosi e ʻaho. Ko e talaki e pōpoaki ko eni ko e talaki atu ki tuʻa. Ko e hā ha siasi ka tau nofo pē ʻo fefakamisinaleʻaki pē ʻi loto? Ko e siasi fēfē ia? Ka ʻikai ke tau ʻalu atu ʻo talaki ki tuʻa. Pea ko e konga pē ia e lēsoni ʻo e ʻaho Pulelulu. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito Toketā, ʻi he toenga e taimi ko eni, ʻange leva ia ki he faifekau, ko e Kausani Kakala, ke ne ʻomai e ʻaho Tuʻapulelulu, pea mo fakamāʻopoʻopo ai pē ʻetau lēsoni. Faifekau, kātaki ʻo mute ho telefoni. Peni, te ke lava pē ʻo mute, faifekau. Te ke pē ke unmute, Sione. ʻO, ko ena ko Sione. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki, tā ke puke ʻa e faingamālie ko eni kuo tuku mai ke fai atu ha fakalavelave. ʻUluaki pē ki he fakamāʻopoʻopoʻanga ʻo e kaveinga fisifisimuʻa kuo tuku mai ke tau ʻinasi ai ʻi he uike ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu kau tangata ʻa e ʻomi ha ngaahi tefitoʻi moʻoni fakafolofola ke tali ʻaki ʻa e fehuʻi ko e kaveinga ʻuluaki ia ʻo e akoʻanga Tohi Tapu ʻa e Siasi ki he kuata ko eni. ʻA e ʻuhinga ko ē ʻoku tau fakamoʻoni ai. Pea tau sio ai ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ki he taha kotoa pē ke moʻui. Pea ko e makatuʻunga ia ʻa e ui ʻa e ʻOtua mo fakafatongiaʻi ʻaki kitautolu ʻa e ngāue ʻo e fakamoʻoni ke moʻui ai ha laumālie. Pea koeʻuhi kuo tau aʻusia ʻa e moʻui ko ia, kuo tau vēkeveke leva ke tau vahevahe atu pea mo e niʻihi kehe. Pea ʻi heʻetau vahevahe ko ē mo e niʻihi kehe, ʻoku fakatupulekina ai ʻetau moʻui. ʻa e mahuʻinga ʻo e fakamoʻoni. Pea pehē ni leva, koeʻuhi naʻe tomuʻa ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, pea ʻoku tau fie fakaaʻu atu leva ʻa e ʻofa ko ia. Pea ko e kaveinga ia ʻo e ʻaho ko eni, ko hono fakaʻaiʻai ʻe he ʻofa. Kiate au ʻeku sio ki he lēsoni ʻo e uike ko eni, ko e fakamoʻoni ko e fatongia. Ko e foaki fakalaumālie ko e ngaahi nāunau ia, mo e ngaahi meʻangāue ia fakaʻotua ʻoku ʻomi ke tau fai ʻaki e foʻi fatongia ko e fakamoʻoni. Pea ko e kaveinga ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻe ʻuhinga ia ko e foʻi laumālie ia ʻoku totonu ke tau fai ʻaki ʻa e ngāue fakamoʻoni. He ʻoku moʻoni e talaloto ʻa Paula ʻi he tohi ko ia ʻa 2 Kolinitō vahe 5 veesi 14, pehē ʻe Paula, he ʻoku fakafeingaʻi ʻakimautolu ʻe he ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko hono toe fakalea ʻe taha, ʻoku hanga ʻe Paula heni ʻo ʻomai, ko e laumālie ko ia kuo u fai ʻaki ʻa e fakamoʻoni, kuo u fai ʻaki e vahevahe ʻeku aʻusia, ʻeku tala ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻa ne tomuʻa ʻofa mai ʻaki kiate au, fai ʻaki ʻa e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui pē houʻeiki fanongo, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha laumālie kiate au, ko e ngāue fakamoʻoni, ko e foʻi ngāue pē ia ʻoku taha pē hono makatuʻunga. ʻOku ʻikai ke totonu ia ke toe ua, toe tolu, mo e toe fā hono ʻuhinga ʻo e fai ʻo e fakamoʻoni. Taha pē ʻa e taumuʻa mo hono ʻuhinga, ko e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko hono toe fakalea ʻe taha, ko e ngāue ni pē taha ʻoku makatuʻunga ʻi he ʻofa maʻataʻatā pē ʻa Sīsū Kalaisi. Fakaʻosi ʻaki, tala mai ʻe Paula ʻi he tohi ko ia ʻa 1 Kolinitō vahe 13, kapau te tau maʻu ʻa e ngaahi meʻangāue ko eni ʻo tau fakaʻaongaʻi ʻi heʻetau fakamoʻoni, ʻa e kikite, ʻa e ako mo e malanga, pea mo e ngaahi tokoni mo e ʻofa. Kapau te tau maʻu e ngaahi meʻangāue ko ia, ka ʻikai ke maʻu ʻa e ʻofa, ko e fuʻu semipale tatangi pē kitautolu ia. Pea ko e mahuʻinga ia ʻi heʻetau fai ʻa e meʻa ko e fakamoʻoni, he fakanāunauʻi kitautolu ia mei langi ʻaki ʻa e ngaahi foaki ko ia. Ka kuo pau pē ke fai ʻaki ʻa e laumālie ʻo e ʻofa. He ʻoku fēfē ʻa e ʻofa? Tala mai kiate kitautolu ʻi he veesi hono 4 ʻo e tohi ko ia ʻa 1 Kolinitō vahe 13, tala mai ʻoku kātaki fuoloa ʻa e ʻofa. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau tupulekina ai ʻi he fakamoʻoni, he ko e founga ia ke fakamālohisinoʻi ʻaki ʻetau tui. He ʻe ʻi ai e ngaahi aʻusia kehekehe ia ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fakamoʻoni ai. Mahalo pē talitali fiefia, mahalo pē haʻaki mai matapā, mahalo pē ʻoatu hoʻo lea, ka ʻoku tala mai, ko e laumālie ʻoku tau ʻalu ʻaki ʻo fai ʻaki e fakamoʻoni, ʻoku totonu ko e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi, pea ko e ʻofa ko ia ʻoku kātaki fuoloa ia. Tala mai ʻoku angalelei ʻa e ʻofa ko ia. Pea ʻoku tala mai pē ʻi he veesi tatau pē, ʻi he lau ko ia ʻa Paula, tala mai, ʻoku ʻikai ke meheka ke tau ʻalu atu ʻo hū atu ki ha loto fale hūfanga he fakatapu, ke tau fai e fakamoʻoni, ka tau sio atu kitautolu ki ha nāunau he fale ko ia, pea hē leva ʻetau taumuʻa, ʻo nofo ʻetau fakaʻamu mo ʻetau fakaʻānaua, koeʻuhi ko ha nāunau fakaʻofoʻofa. ʻOua, ʻoua te tau hē, pea mei he siate folau kuo fakafatongiaʻi ʻaki kitautolu, he ko e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi, ke moʻui e tokotaha ko ē ʻoku tau fakamoʻoni ki ai. Ko ʻetau misiona ia. Kuo fakafatongiaʻi ʻaki kitautolu, pea ʻoku tala mai, ʻomi ʻa e ngaahi nāunau mo e meʻangāue ko ia, ke tau ngāueʻi ʻaki e fakamoʻoni, ka kuo pau pē ke uho ʻaki ʻa e ʻofa. Fakaʻosi, taimi ko ē naʻe ongo mai ai ʻa e tangi pea mei muifonua, ko e fiemaʻu ha taha ke tuʻu he ngaʻa. Fanongo ai ʻa Vakuuho ʻo loto Kolomotuʻa ki he tangi pea mo e ui ʻa e fiemaʻu tokoni. Fakamāʻopoʻopo ʻene kiʻi ʻoa, pea ne heka ai ʻi heʻene hoosi, hūfanga he fakatapu, ʻo ne fononga atu ki he ʻapi ko ia kuo fai pea mei ai ʻa e ui tokoni. Ka ko e meʻa pango heʻene aʻu atu, kuo toe fakafehuʻia, ko hai koe? Pea ko e tali mālie naʻe fai ʻe Vakuuho, ko ʻOfa ʻoku fie tuʻu ʻi he ngaʻa. Houʻeiki he houa ko eni, ko e fakamoʻoni, ko ʻOfa ia ʻoku ne fie tuʻu he ngaʻa. He ko hai ʻoku fie tuʻu ʻi he angahala? Ko hai ʻoku ne fie tuʻu ʻi he mate? Tala mai, ʻofa pē taha te ne ʻūkuma ʻo kātekina ʻa e ngaahi peau ʻo e taʻau ʻo e ʻulungaanga ʻo e angahala. Kae kehe ke te aʻu ki he mafutefua ʻo e ʻīmisi ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻānaua mai ʻa langi taupotu kiate koe pea mo au, ke ta hoko ko ha tokotaha ke vaka atu ai ʻa hono mafi fai fakamoʻui, kae hoko kitaua ko e fakamoʻoni ke moʻui ai ha laumālie ki he puleʻanga nāunauʻia kuo teu ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Ke tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki, pea mo e folofola ko eni, Faifekau, mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu, Faifekau, ʻi he vahevahe mo e tākiekina kitautolu ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu. Pea foki ʻeku puke faingamālie ke u fakamālō atu kia Taehasi, pea mo Faifekau Samisoni Lolo, Toketā Peni Tupou Fukofuka, ʻi he vahevahe mo e fakatalanoa ʻo e ngaahi ʻaho, pea mo e lēsoni kuo ʻomai ke kamata ʻaki ʻetau ako lēsoni ki he kuata ko eni. Ngaahi kaveinga mahuʻinga ʻoku ʻomai ko ē ʻi he uike ni ke fai hono talanoaʻi. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa te u fakamāʻopoʻopo ʻaki e lēsoni, ʻe makatuʻunga ia mei he ngaahi poini ne talanoaʻi fakaʻaho ʻe he kau ako lēsoni. Ko e hā ʻoku tau fakamoʻoni ai? ʻUluaki, he uike ni, ko e tokonaki ʻo e faingamālie ki he moʻui. Mamafa ʻaupito ia ke tau fakatokangaʻi ʻuhinga ʻoku tau fakamoʻoni. Ua, ko e ngāue ke loto fiefia ʻa Sīsū. Tolu, ke tupulekina ʻi he foaki. Pea ko hono fā, faitotonu ki he fekau ʻa Kalaisi. Pea ko hono nima naʻe lave ki ai e faifekau, fakaʻaiʻai pelangaʻi ʻa e ʻofa. ʻUni kotoa e meʻa ni, ko ʻetau fakamoʻoni, ko Sīsū mo ʻene lavameʻa ʻi heʻete moʻui, ke tokonia mo ha taha kehe, ke tau kaungā mo kitautolu ʻa e ʻilo ki he moʻoni. Fakaʻosi ʻaki ʻetau ako lēsoni, ʻa e veesi lauloto pe ko e veesi tefito, 1 Tīmote, vahe 2, veesi 3 pea mo e 4. He ko e meʻa lelei eni, pea ʻaonga ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia ʻoku finangalo ke fakamoʻui ʻa e kakai kotoa pē, pea ke lavaʻi ʻa e ʻilo ʻo e moʻoni. Tauange ʻEiki ʻo fai tāpuekina ʻa e lēsoni kuo kumuni ke tau akoʻi, pea mo e kau fanongo ʻi he uike ko eni. Fakaafeʻi e faifekau Sione Kakala, fakamolemole ʻo fakaʻosi mai ʻa ʻetau ako lēsoni. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi lahi atu ki he koloa kuo tō maʻa kimautolu he houa ko eni. Fungani ʻaki hoʻo ʻofa, ʻa e fie aʻu tonu mai kiate kimautolu ko e kau angahala ke mau moʻui ai. Fakafetaʻi kuo ke fakamoʻui kimautolu, ka ko e fatongia ē ke fakaaʻu atu hoʻo ʻofa ʻi heʻemau ngāue fakamoʻoni. Mau fakatauange pē ʻOtua, meʻangāueʻaki kimautolu. ʻE tuku ā ke hoko e folofola kuo ʻoatu ko ha tāpuaki ia ki he ngaahi loto fale kotoa pē kuo aʻu atu ki ai hoʻo fekau. Tāpuekina e faifekau pea mo e tataki, pehē kiate kimautolu kotoa pē ʻi he houa ko eni. Kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ia ʻo nahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito.